Koto sara tale ga na nodaru serekali namaki me vaka na kena yawa daru donumaka ena mataka vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni sema tiko mai, dau nanamaki tiko mai kina ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Kena ciqomi rawa tiko ena mataka edaidai na iulutaga, na veiqaravi sa mai cava. Au vakatulou saka ki na loma ni vanua vakaturaga kei Raviravi na yaca eda kila raraba. Sue Tabu, na nodra itokatoka na gone turaga kei na kedra icavuti na turaga Masi Roko Waqa. Ketekete i Rabici na lomalagi ena dua na mataka. Yaco yani na kerekere me dua na serekali me baleti tamai keitou vinaka. Ni lako curumi tiko na olooloa ni rarawa, cadi na omati, ni gole o tamadratou na gone, ka sega tale na tatao se veitalatala. 1954 na yabaki o ni a tadou mai kina. Vakatokai na yaca na Kelemeni Bolaimalea me sa yacamuni dina. Tubu cake o cauravou totoka se vaka na vudi kasiraki e dau kainaki vei ira, 27 ni Seviteba, sa coki na iyaya ni veiqaravi, sa coka na dabea, sa dromu tale ga na kena matanisiga. Ko vakaiyaragi tu ena itovo, na galu, na vosa, ka sega tu ni dau rogo. E nomu iyau tu na loloma kei na vakarorogo, era bau vakila na wekamu, na watimu kei ira na luvemu taucoko. Na nomu gole sa vaka la na kata na tiri, ni ko a tatau ga mo a se bau laki sisili. Ena mata ni katuba o mate e wawa me veikauti, ke a dau lewa tu na Kalou me da kila noda siga ni mate, me da se bau veitataunaki rawa ni bera na nona veikacivi. Na veiwekani era rogoca sa dua na ka na kena mositi ira. Yaco ki na sawana na irogo era tagi, era vakaisaisa. Na neitou vasu yalovinaka sa gole, sa biuti keimami dina. Dau mosimosi dina na veikacivi ni Kalou, ia na mata ni katuba oya ena sega ni dua ena dro bula rawa kina. Dau vakacegu na veitinani, na nona gole o tamamudou, au vakadeitaka ni na laki taukeni i lomalagi. Na nona veiwekani kei na Kalou, au kila ni sa vakadeitaki. Sa vala ena ivalu vinaka, sa ciciva oti na cere, sa taura matua na vakabauta, ka sa rogo na kaci. Sa dina na vosa ni vuku ni a kaya, ni sa vaka ga na senico na noda bula na tamata. Seraka ga mai na kena iboi ni semataka, qai yakavi sa yali, sa yali, sa mira ka yali sara. Veivakadeitaki o Jope ni a vola, ni sa vagauna na ka kece ga. Sa solia o Jiova ka kauta tani tale ga, io me vakalesui tiko ga vua na vakavinavinaka. Ki na ulunivanua cecere meu laki vakacavara. Vinaka vakalevu na veiqaravi kei na veiwekani vinaka. Sue Tabu, ena dau nanumi iko ena nomu yalo savo ka sega ni vakamelei rawa. Moce mada Kelemeni, sota yani ena bula ka tarava. Rest well mo Kele, na kena ivola o Vilikesa Koli ena siga vinaka edaidai. Ia, vei kemuni na veiwekani, na noda serekali mai ciqomi rawa tiko na kena yaua sara tale ga ni veiqaravi ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au, maria@vitfm.com.fj. Dau namaka tiko Moniti kei na Vakaraubuka ena veimama ni 9, ka rawa sara tale ga ni o na qai sema